Šukar alen amenca ani nevi phengi edicija pe Romani čhib. Ano palune 24 orja testirisale 3674 mostre e koronaviruseske nasvalipesko, kote pozitivna rezultinde 591 neve obipja, efta javerinde dživdipe, numaj sasljardile 386 personje. Ačhoven amencar vaš te informingjoven maj bukle. Avdive ani Centraluni aloseripeski komisija kergja o publikipe agorutna listako vaš o avutne 120 kosovake deputetja. Centraluni alosaripaski komisija kergja publikipe rezultatjengo anglo vaktune parlamentarune alosaripjengo kola dikerdile 54. februari ani Kosova. Kote arakala rezultatija o partije kola lele than ano parlamenti si e Vetëvendosje 58 deputetja, PDK 19 deputetja, LDK 15 deputetja, AAK okto deputetja, KDTP duj deputetja, RI duj deputetja, UZHA jekh deputeti, Vakat jekh deputeti, IRDK jekh deputeti, NDS jekh deputeti, JGP jekh deputeti, taj PAI jekh deputeti. Kotor e Romani inicijativa koja lela duj deputetja si o Fadil Gaši te Hatidža Đorđević, numaj e Centraluni alosaripaski komisija kergja pe džanipe ko partije kola nane čaljarne rezultatea vaj procesea, si olen hako te keren rovljaripe ano alosaripjengo paneli vaš o rovljarina ano avutne 24 orja. Numaj ani javeri kosovaki presidenta ano oblikipe Vjosa Osmani phiravla ini avdive oficijalune bešipe ani Zvicra. Oj avdive ano bešipe adžukerdili ko tele talo šeruni e Zvicrake nacionalune konsilesko Irene Kalin, presidenta ano oblikipe vakergja ke Kalin mothavgja phikuipe taj mangipe vaš o kosovako evolveripe, ani jekh klaruni vizita vaš e politika nacionaluni taj maškar nacionaluni, Kalin mothavgja phikuipe vaš e Kosova, taj mangipe kaj te dikhel avutno progresi ano amaro them, hramingja Osmani. Oj mothavgja kaj sastipe, poljuno jekhipe, transparence oblikipaski, sarini sah astaripe ani politika, sine tema tretiripaski trujalo bešipe e Kalin. Sastipasko ministri ano oblikipe Armen Zemaj ano avdisutno bešipe vaš o kobaripe e epidemikune situacijako vakergja kaj akava kurko si bajaripe e ovipjengo e kovid-19 nasvalipeja vaš o 26%. Zemaj khargja o institucije kaj te phiraven e disciplina dži pe avipe vaksinako antikovid. Ov kergja klaro kaj siguripe vaksinako antikovid si šajipe e pandemijake ačhavipasko, numaj vakergja ke Kosova akaljal jekhuno miratime vaksine kotor o brš, numaj na kotor e Rusija taj Srbija. Numaj direktori KŠPK-esko Naser Ramadani rodingja ka ačhavipe e skolake aktivitetjengo palikeripaske te odola gastronomijake, sar preventivuni masa vaš o baripe ovipjengo e kovid-19. Sah akava prekal leste ano ovipe kaj ma te ovel dži pe blokiripe e sastipaske sistemesko. Ko maškar vakti kosovaki sastipaski oda ulavgja najsipe vaš o sasljarne ani penzija, taj vaš o sastipaski institucije kola kontribuinde ano maripe mamuj o kovid-19. Šeruno akale odako Pleurat Sejdiu vakergja kaj našti ulavde nikaste, a jekha decisinde kaj najsipe te dengjol e klinikake reprezentjenge. Najsipe ulavdilo vaš o butikerutne infektivuna klinikako, klinika anestezijenge, taj vaš odole kosovake siguripaske forcengo. Ano Prištinako centro šrdingja aplikipe e neve kobaripjengo vaš o parkingi e vrdengo, kotar akava kobaripe rezidentune dizune manlape te pokinen 10 euro o masek, numaj vaš o familije kola si len duj vrde kobaripe ka ovel maj baro. Ane Prištinako centro šrdingja aplikipe e neve kobaripjengo vaš o parkingi e vrdengo. Katar akava kobaripe rezidentune dizune manglape te pokinen 10 euro masek, numaj vaš o familije kolen si duj vrde, kobaripe ka ovel maj baro. Trujal o dive ekipe e Priština parking iklile ano nesave kotore e Prištinake centrosko, vašo kontrolipe tajsine ini vrde kola krisisale. Burim Vitija, kotar e ekipa Priština parking, vakergje kaj avdive ko drom Redžep Ljuci nesave vrde krisisale ko baripeo kotar o 20 euro, tano o vipe na pokipasko, ka konfiskingjon o vrde. Šeruna e birajbkana organizacijakovo raj Isak Skenderi mothavla so mangla pe sine te kerel o rajpe vaš te ažutinel e Romen ano vakti e pandemijako kovid-19. Amen mora te dikhas, ovaj, so si o faktorija save utičisale, save utičizna upral situacija save o Roma trenutno nalazizna pes. I bilo save avera meres, bilo srednjoročna ili dugoročna meres kola ka valjazel te tretirizen i situacija, odnosno posledice pandemijakere, ka valjazel te ovel len u vidu em u obzir o razlogija soske o Roma ano Kosovo nalazizna pes an ini situacija save nalazizna pes. Na valja te zabistras kaj jekh taro faktori soske o Roma si an kaja situacija si o antidžipsizam, odnosno kaja specifično rasno diskriminacija prema o Roma, samo soske si Roma. I sigurno kaj bilo savi krizna situacija save šaj ka desizen pes ka ćelaven, em upral o Roma, isto sar so ka ćelaven ano sa avera, međutim, mora te izgradizas amari zajednica, em te keras upral late kaj o nivo, vaker, socijalnog stanja ano amari zajednica te ovel adekvatno, sar na bi dozvolizas pes kaj o posledice katar ki save situacija te oven pobare maškar o Roma. Znači, sigurno kaj bi valjazela si vlada te ovel u vidu o razlogija save utičizna upral i situacija e Romengi. Na tromas te keras upral o posledice, jer te keram upral o posledice, onda sigurno kaj ka sanirizas i situacija samo an kada ključno momenti, međutim, na ka, ovaj, rešizas o problemi dugoročno. Mora te dikhas o razlogi, odnosno uzrokija save ana an kaja situacija. O čororipe si baro problemi, mora te dikhas soske si čororipe, soske si amen, jekh taro problemi si hem, ovaj, cikoro broje e čhavengoro kola džana ani škola, bi škola kola amen ačikinčas ando čororipe, onda o bibucipe, onda em infrastruktura da i segregacija, ovaj, ani javno infrastruktura i segregacija romane thanengiri. Sa si kadala ključno stvarja, em o pristupi upralo, naravno, upralo usluge save o državno aparati mora te nudizel, sa si kadala stvarja kola mora konkretno te targetirizen pes, sar bi vazdas pes o stepeni vaker e kvalitetiskoro životoskoro maškar o Roma. Sar si pe meteorologija disuno saman, o maj baro kotor e divesko sine putardo samo e khameski intervalienca, kote diveski temperatura resla dži pe 16 gradija Celzusija. Numi i tahar adžukergjola te ovel putardo samo e kote diveski temperatura ka resel kotor o 15 dži pe 17 gradija Celzusija ano maškare divesko. Va respektune dikhavne, akala sine divune nevipja pe romani čhib, manga tumenge šukarno palo mesmer dive thaj šukarni rat.